Belai hambai, chwngno kok swngmani bagwi. Norok swngkhai se chwngbo satok. Chini 27 Kalyanpur Pramod Nagar Bidhan Sabha ni bisingo khopjak 29 Krishnapur, 28 Teliamura. O tinta Bidhan Sabha ni bisingo khopjak chini kwbangma amchaio, BC elakar wngthun, GP elakar wngthun, tam Tiprasani amchai, tamo Wansani amchai, joto jagano mayung kwthwngni belai khaino jala wngwi tongkha. O jalano forest department rok kunu solve khaiya. Itsa khai khe forest sabni bagwi ba. Bolong, mwsa, mayung ni bagwi se forest department bile. Borokno chakri rio. Borokni doptor hinwi phaio. Chwng oro nukha aboni kunu solve kwrwi. Kwbangma chini Tiprasa rokni rubber bagan kani kani, 10 kani rok, 20 kani rok, 15 kani rok swbaijakha. Chwng thangwi chini EM song, chini leader rok thangwi chwng visit khaikha. Tam khainai ba, chwng mungsa khaimaya, visit khaikha, nugwi kha mokol bai. Aboni yagulo nok swbaio, kwthar nok kaham kaham swbaiwi nokni manwi khwnwi swbaio, mai tubuo, mairum tubui chao, borokno bo mankhe butharnai. Othocho mungsa khaiya doptor. Ahaino siring siring khe nasigwi tongo. Kotto bar chwng saka, kotto deputation rikha, mungsa khaiya. Oma, abono khe borok Tiprasa rok thwibai tung hinwi tongmani da kwlaijak. Ang bo uansuk wana bini. Othocho aro Tiprasa simiya. Mayung kwthwngni tandobo wansa rok bo butharjagwi tongo. Wansa rok bo mangni maktham thwikha. Chwng nugwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi chwng le sudu chini Tiprasani bagwi chwng mo samung khaiya. Chini jara Bangali bai, borokni bagwi bo samung khaio, borok bo mayung kwthwng bai jalokjago. O Tripura ha hwnkhe chini Bharat se dhormo niropekho rastro wngwi tongmani bagwi jati, dhormo, borno nibisese chwng oro bosobas khai tongo. Hwnkhe tini prosason bo kaisa bon doptor hinwi si tongo. Tangwi bon doptor abono khe nukyawi chini Tiprasa rok sai mano. Agini simino huk khaio. Huk khai chwng jibika nibaho khaio. Chwng huk khai chao. Tini o hapungo khaio. Khwna tei kisa hapungo huk khaio. Obo khai chai tong. Huk khaite, khaite, khaite hwnkhe no kaisa jaga naithok kaham nukha. A montang hinjago. Othocho aro huk khainai rok bo haino chini Tiprasa rok jagani patta manjak si. Phiya ba mo mo nini jaga hinwi demarcation khai rijak ya, phunugwi rijak ya. Hwnkhe tangwi Tiprasa no kai sujuk suchi bwlam ekhreknani bagwi da nwng demarcation khai riya ba? Chwng ba agini jug rogo ba ha sekjak ya ba? Chwng abo loi bo kwrwi, bwkha kaham, Tiprasa rok ba maya gwnang ba? Chwng oro hukhaio, oro hukhaio. Tourist place mankha. Aro naithok khe baniya khlai laikha. Chini borok rok Montang hinwi kaisa jaga. A jaga o kisa dukan rok rwlaio, bui bo naina rok thanglaio, naithok jaga hapung kuchuk. Aro sunrise o sal kamani belai kheno naithogo. Hinwi bui aro naina thanglaio dol dol. Hwnkhe o jaga o chini Tiprasa baniya khai tongmani no naithotok khe tonimani jaga no. At kaisa thangwi SDO, DFO o Mungia kamini. Thangwi je kaisa bo word uchcharon khaikha, bwrwi rokno jebabe bo adino hanang pinang khaikha, ang sanani lachio ang khoroksa bwrwi wngwi. Khoroksa chwla twtwi bo bwrwi rokno je jate khe romphre supre khaimaya, bwrwi rokni bisingni ri chumjak rokno bo sichigwi manya, aino kwrwi, chwngbo kisa misala ain sio. Phiya bo bwrwi rokni ri rok sichikha, je jate khe hanang pinang khaikha, bwrwi rok somchai tongbaikha, yaphung rok bujakmani. Obo hai khe tai se bo adino kaisa word uchcharon khaikha, ওরা তো criminal হিনসাও। ওরা বলতে কাকে বুঝায়? আমি প্রশ্ন করতে চাই উনিকে। উনাকে আমি প্রশ্ন করতে চাই, ওরা বলতে কাকে বুঝায়? যারা তিপ্রাসা, এই তিপ্রাসা অঞ্চলে বসবাস করে, সবাইকে বলেছেন উনি। ওরা একটা উচ্চারণ। Aboni bagwi no chwng belai khe kha nangkha, belai khe kha dukhu nangkha. Abono bini oi word no bo rosanani wngthun. Ura hinwi je bo himani, criminal hinwi himani. Chwng kuno dino criminal ya. Chwng Tiprasa kuno dino criminal ya. Chwng oro gonotantrik bhabe bosobas khai tongo chini Tripura hasteo. Bo tangwi Bo chwngno criminal hin. Chwng ki ugrobadi? Chwng ki chini yago ostro da twi tong? Bo chwngno criminal hin. Aboni bagwino chwng aboni jobab sano wngya sak chini o lama kasumani mo jari tongnai, onnothai chwngno jaga patta demarcation khai rithun, wngya khai chini mayung kwthwngno romwi chiriakhana rohornani wngthun, tai jaga jaga o Agartala sohoro porjonto chini nirapotta kwrwi. Chini police officer bujago, chini SDPO ni bwsajwk song bujago, je kono chini cherai rok aro sikha khainani thango, aro horo salo tuition porina thango, kono somoyo ba bondhu bandhab ni kailaibari rok hwnkhe aro attend khaina thango, tuition pori phaikhe bo bujakha. Kono phano nirapotta kwrwi kha chini o Tripura hasteo, aboni bagwi chwng bebak no khobwi no. Tai chwng nukha tamo, kwbangma RF jagao, kwbangma forest land o bongni bororok, oro Promasora o se forest land o RF jagao borok, bongni wanjwi bosongni bororok aro nok tangwi bosobas khai tongo. Kanchanpur o tongo, kwbangma jagao tongo, borok RF jagao nok tang tongo. Abono khe nukya da, chini bolong halong huk khai chama jaga no khe nwng thangwi ura to criminal hinwi chwngno romwi manwi kha, boroni sahos man. Bo hai SDP, DFO no suspend khainani wngthun, chini dabi abono tongnai. Tai chwngno o Tripura hasteo mo chini ha, chini kusung kusung raja, 184 jona raja to, raja ni amal ni simi oro raja ni ha wngwi tongma jaga se chwng tini nokphang twtwi narwai hai khe satokjakna nang tongo. Chwng oro mai machaya, chwng salnwi saltham kwlai phano thwitu, tobo chwng bichar naio, chwngno bichar khaima rinai, abo se chini dabi.